Lesson 11. Le passé. 11. Passé. J'étais. I was. J'étais. J'étais. Un. Bon. Enfant. J'étais un bon enfant. I was a good child. J'étais un bon enfant. J'ai été à Paris. J'ai été à Paris. I was in Paris. J'ai été à Paris. J'ai été à Paris. Il y a un an. J'ai été à Paris il y a un an. I was in Paris a year ago. J'ai été à Paris il y a un an. Tu as été tu as été. You were. Tu as été. Anna était une bonne amie. Anna était une bonne amie. Anne was a good friend. Anna était une bonne amie. c'était, un, bon, déjeuner, c'était un bon déjeuner. it was a good dinner, c'était un bon déjeuner. c'était, très, bon, c'était très bon. it was very good, c'était très bon. sept, orange, était, Sucré. Cette orange était sucrée. The orange was sweet. Cette orange était sucrée. Ce parapluie était vert. Ce parapluie était vert. The umbrella was green. Ce parapluie était vert. Cet hôtel était. Cher. Cet hôtel était cher. The hotel was expensive. Cet hôtel était cher. Cet hôtel n'était pas bon marché. Cet hôtel n'était pas bon marché. The hotel wasn't cheap. Cet hôtel n'était pas bon marché. ce, poulet, était, excellent, ce poulet était excellent. The chicken was great, ce poulet était excellent. cette, chaussure, était, trop, petite, cette chaussure était trop petite. The shoe was too small, cette chaussure était trop petite. 7. Chaussure était trop grande. Cette chaussure était trop grande. The shoe was too big. Cette chaussure était trop grande. 7. Hôtel était meilleur. Cet hôtel était meilleur. This hotel was better. Cet hôtel était meilleur. Propre clean propre le train était propre, le train était propre, the train was clean, le train était propre. J'ai un pantalon propre. J'ai un pantalon propre. I have clean trousers. J'ai un pantalon propre. S -ce que ces fruits sont propres. Est-ce que ces fruits sont propres? Are these fruits clean? Est-ce que ces fruits sont propres? Cette pomme était propres. Cette pomme était propre. The apple was clean. Cette pomme était propre. Je. Voulais. Je voulais. I wanted. Je voulais. Je. Voulais. Déjeuner. Je voulais déjeuner. I wanted to have dinner. Je voulais déjeuner. Je voulais boire un café. Je voulais boire un café. I wanted to have coffee. Je voulais boire un café. Je voulais simplement boire un bon café. Je voulais simplement boire un bon café. I only wanted to have a good coffee. Je voulais simplement boire un bon café. Je voulais écrire une lettre. Je voulais écrire une lettre. I wanted to write a letter. Je voulais écrire une lettre. Je voulais laver les mains. Je voulais laver les mains. I wanted to wash my hands. Je voulais laver les mains. Je voulais des oeufs brouillés sans viande. Mais il n'y en avait pas. Je voulais des oeufs brouillés sans viande. Mais il n'y en avait pas. I wanted scrambled eggs without meat. Je voulais des œufs brouillés sans viande, mais il n'y en avait pas. Il voulait. Il voulait. Il voulait. Ce passer. Ce passer. Happen. Ce passer. C'est passé. C'est passé. It happened. C'est passé. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé? What happened? Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé avec ce train? Qu'est-ce qui s'est passé avec ce train? What happened to this train? Qu'est-ce qui s'est passé avec ce train? Qu'est-ce qui s'est passé, Qu passé avec cette chaussure? What happened to this shoe? Qu'est-ce qui s'est passé avec cette chaussure? Qu'est-ce c'est, passé, avec, tes, amis. Qu'est-ce qui s'est passé avec tes amis? What happened to your friends? Qu'est-ce qui s'est passé avec tes amis? Qu'est-ce, qui, c'est, passé, vendredi? Qu'est-ce qui s'est passé vendredi? What happened on Friday? Qu'est-ce qui s'est passé vendredi? Je ne sais pas ce qui s'est passé. Je ne sais pas ce qui s'est passé. I don't know what happened. Je ne sais pas ce qui s'est passé. Je ne sais pas ce qui s'est passé. Je ne sais pas ce qui passé Paris. Je ne sais pas ce qui s'est passé, pas passé à Paris. Je ne sais pas ce qui s'est passé à Paris. Je ne sais pas ce qui s'est passé à Paris. La semaine dernière. Je ne sais pas ce qui s'est passé à Paris la semaine dernière. I don't know what happened in Paris last week. Je ne sais pas ce qui s'est passé à Paris la semaine dernière. Cela pouvait se passer hier. Cela pouvait se passer hier. It could happen yesterday. Cela pouvait se passer hier. Cela pouvait se passer au restaurant. Cela pouvait se passer au restaurant. It could happen in a restaurant. Cela pouvait se passer au restaurant. Cela pouvait se passer en autobus. Cela pouvait se passer en autobus. It could happen in a bus. Cela pouvait se passer en autobus. L'autobus ne pouvait pas s'arrêter. L'autobus ne pouvait pas s'arrêter. The bus couldn't stop. L'autobus ne pouvait pas s'arrêter. Qu'est-ce qui s'est passé? avec toi Qu'est-ce qui s'est passé avec toi What happened to you Qu'est-ce qui s'est passé avec toi Qu'est-ce qui s'est passé avec ce bus Qu'est-ce qui s'est passé avec ce bus What happened to this bus Qu'est-ce qui s'est passé avec ce bus Qu'est-ce? Qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé? What happened? Qu'est-ce qui s'est passé? Tu as été en France. Tu as été en France? Hein? Have you ever been to France? Tu as été en France en hein? a, été, en, France. Quand tu as été en France. When were you in France? Quand tu as été en France. Tu, a, été, en, France. Il, i, a, un, en. Tu as été en France il y a un an? Were you in France a year ago? Tu as été en France il y a un an? J'ai dû. J'ai dû. I had to. J'ai dû. J'ai dû écrire une lettre. J'ai dû écrire une lettre. I had to write a letter. J'ai dû écrire une lettre. J'ai dû acheter des fruits. J'ai dû acheter des fruits. I had to buy fruit. J'ai dû acheter des fruits. J'ai dû, dû rentrer en France. J'ai dû rentrer en France. I had to leave for France. J'ai dû rentrer en France. Elle a dû écrire un e-mail. Elle a dû écrire un mail He had to write an e Elle a dû écrire un e-mail. J'ai dû boire un avec du sucre. Même si je n'aime pas le sucre. J'ai dû boire un thé avec du sucre même si je n'aime pas le sucre. I had to have tea with sugar, even though I don't like sugar. J'ai dû boire un thé avec du sucre même si je n'aime pas le sucre. J'ai dû acheter, un, parapluie, même, si, je, non, ai, pas, besoin. J'ai dû acheter un parapluie même si je n'en ai pas besoin. I had to buy an umbrella, even though I don't need it. J'ai dû acheter un parapluie même si je n'en ai pas besoin. J'ai dû réveiller. Marc même S'il aime dormir J'ai dû réveiller Marc même s'il aime dormir I had to wake Marc up even though he likes to sleep J'ai dû réveiller Marc même s'il aime dormir J'ai dû acheter des souvenirs Même si j'ai d'argent. J'ai dû acheter des souvenirs même si j'ai peu d'argent. though I have little money j'ai dû acheter des souvenirs même si j'ai peu d'argent. J'ai dû écrire une lettre même si c'était difficile. J'ai dû écrire une lettre même si c'était difficile. I had to write a letter, even though it was difficult. J'ai dû écrire une lettre même si c'était difficile. J'ai dû manger une banane même si je n'aime pas les fruits jaunes. J'ai dû manger une banane même si je n'aime pas les fruits jaunes. I had to eat a banana, even though I don't like yellow fruit. J'ai dû manger une banane même si je n'aime pas les fruits jaunes. J'ai dû laver les mains même si je n'avais pas de savon. J'ai dû laver les mains même si je n'avais pas de savon. I had to wash my hands, even though I don't have soap. J'ai dû laver les mains même si je n'avais pas de savon. J'ai dû laver les mains même s'il n'y avait pas de savon. J'ai dû laver les mains même s'il n'y avait pas de savon. I had to wash my hands, even though there was no soap. J'ai dû laver les mains même s'il n'y avait pas de savon. J'ai dû laver les mains même si à l'hôtel il n'y avait pas de savon J'ai dû laver les mains même si à l'hôtel il n'y avait pas de savon the no J'ai dû laver les mains même si à l'hôtel il n'y avait pas de savon J'ai dû m'arrêter dans cet hôtel même s'il n'était pas propre j'ai dû m'arrêter dans cet hôtel même s'il n'était pas propre. I had to stay at this hotel, even though it was not clean. J'ai dû m'arrêter dans cet hôtel même s'il n'était pas propre. Je n'ai pas pu venir à 8 heures. Je n'ai pas pu venir à 8 heures. I couldn't come at 8. Je n'ai pas pu venir à 8 heures. Je n'ai pas pu venir à 8 heures du soir. Je n'ai pas pu venir à 8 heures du soir. I couldn't come at 8 p.m. Je n'ai pas pu venir à 8 heures du soir. Je n'ai pas pu venir à 8 heures du soir parce que j'étais au restaurant. Je n'ai pas pu venir à 8 heures du soir parce que j'étais au restaurant. I couldn't come at 8 pm because I was in a restaurant. Je n'ai pas pu venir à 8 heures du soir parce que j'étais au restaurant. Comment dire dormir au oh. passé? Comment dire dormir au passé? How to say sleep in the past tense? Comment dire dormir au passé? Comment dire je manger? au oh. Passer. Comment dire je mangeais au passé? How to say I eat in the past tense? Comment dire je mangeais au passé? Comment dire je aller au oh. passé Comment dire j'allais au passé? How to say I go in the past tense? Comment dire j'allais au passé? Hier. Yesterday. Hier. Moi. Dernier. Moi. Dernier. Last month. Moi. Dernier. Semaine. Dernière. Semaine dernière. Last week. Semaine dernière. C'était hier, c'était hier. It was yesterday, c'était hier. C'était la semaine dernière. C'était la semaine dernière. It was last week. C'était la semaine dernière. La semaine dernière. J. Et du écrire une lettre. La semaine dernière, j ai dû écrire une lettre. Last week I had to write a letter. La semaine dernière, j'y ai dû écrire une lettre. La semaine dernière. J'ai dû écrire une. Lettre à ma sœur. La semaine dernière, j'ai dû écrire une lettre à ma sœur. Last week I had to write a letter to my sister. La semaine dernière, j'ai dû écrire une lettre à ma sœur. La semaine dernière, j'ai dû écrire une Lettre à ma sœur à Paris La semaine dernière, j'ai dû écrire une lettre à ma sœur à Paris Last week I had to write a letter to my sister in Paris La semaine dernière, j'ai dû écrire une lettre à ma sœur à Paris do you want to learn new skills in the fastest and most effective way visit learnwithvideotutorials.com